Okay, iti dati magundawa hindi nga din na dinggan ni panakaybasa. Dati napadayawan na surat ni Jolinda iti abra nga napauluan. Nagaget ngem imot nga asawa. Sagudahin nga rod ti surat ni pagayam a Jolinda. Dear Cousin. Sakmay man ngayon iburay ti pakasaritaak, nga kaya't kung pagkidawan ti balakad kada kayo, kablawang kay man iti naragsak nga aldaw yu di tanemar si studio. Kastamet na nakablawak, nigiti padak nga dumdumngeg iti dito nga programam. Nga magus-gusto ak launay nga dingdinggen, ta na-esemak nga agdingeg kadigiti na dumaduma nga drama, nang ro nakadigiti na dumaduma nga pakasaritaan iti biyag, nga mabaling nga pakapidutan iti adal. Nabiitak pa'y ngamin nga nagasawa kasinyong ket adulaunay digiti pakarelatak kadigiti drama wenno pakasaritaan ngayon kayo ibasbasa ken idadim diti fan page yung nga Dear Manong Nemi. Aklunek nga napadasak meten tinapaay ken ni ayat. Taad da sigod nga nobyok wenno kaayan-ayat ko nga nakainlabak iti uray la. Saan idi nga kayat ni tatang nga iso ti pakiasawaak day di sigod nga nobyok. Ngamin malaksid nga awan tinatalged a trabaho na bisyo pa itakanayon nga gininom iti arak na barkada. Inlabang ko ididamo kasinyong gaputa na pateg kanyak ipatpateg ko launay day di sigod nga nobyok. Ngayon ka maudyanan na usto ni tatang ko. Tauray no inayat ko ti uray la day di nga kayan ayat ko. Angem na aramid na latta tinang pasakit kanyak wenno nang loko kanyak. Tamalaksid gayam kanyak at dapat isabali nga kaayan ayat na. Iso nga sipod idin, tinungpal ko ti kayat ni tatang nga agbalin nga asawak, ket deti addaan iti natalged nga trabaho, nagaget, naanos, ngem saan nga nabisyo. Mana? Basta. Tako na ni tatang, ay kit, nataltalged bet latirik dami balasang ko, numakiasawa ka, itikas kinilando, nga amutay mo't nga nabayagan nga, agduyduyos king ka. Angim tatang. Ay na. No ide ket di ka dimdim ngag kanyak, ket nareknamon, no kasano ti mapaay. Iso nga, dinggim ko madagiti pamagbagak king kanak ko, Jolinda. Tilaing mo't kayat ko, ket agsaya at tibiyag mo anak ko. Nga saan ka nga makatumpong itikas itinatumpungam ide. Tapno no tikas ta. Saan ka tong agrigat ken di agbalin nga anak mo. Ket patsenyo ka di nga dayjay nga lando ti makaitid kanyak dagita nga kayat yung mapasama kiti biyag ko tatang. Ay kit mo na. Ay damag ko kinipareng Oscar nga ama ni Lando. Awan na pulos ti bisyo ti anak na. Nagagat nga agtalon, nagagat nga agtarakin iti dingwain. Naanos. Una tatang, saan mo't nga iso ti ipatpateg ko? Ay di mo kunain nga di sigod nga kaayan ayat mo pala ti ipatpateg mo. Saanin tatang? Takalpasan ti naramid na kanyak. Takalpasan ti panangloko kanyak na nga lalaki. Namin pinsan nga nagmaumaw ti panagayat ko keng kuana. Ang malangan mo't nga makiasawa ak kinilando. Alangan mo't nga makidenaak. Iti lalaki nga saan ko mo't ipatpatig tatang. Ay nanas, nalakan tulaangan nga masursurong nga ipatig ni Lando anak ko. Mamati ka kanyak. Apaman nga makitam to, mapaniknikam nga usto aming ibagbagak.
Nga di nga landaw, ti makaipaaiking ka iti napinta sa biyak. Nga isukit na gaget na anos awanan bisyo. Kaya nagbalinto nga napudno nga asawa king ka. Ibagam to, gusto gayam ni tatang ko na. Ala, panunutem nga naimbag anak ka. Pagsaya atam laeng ti panunutem. Ket no nilando man, no bilang laeng, ti pilyem nga asawaen. Ay ket natalged to tiriknak. Alawin nga ro tatang. Ha? Panunutik pa'y laeng nga nasaya at letang asing-hasing iyo. Kamaudyanan na kasin yung tinungpal ko, ti kayat na mapasamak ni tatang, nga mag-iasawa ak kinilando, uri no saan kumit pwede nga ipatpateg. Idi inaklon ko nilando kasin yung, kahit agkadkadwa kamin, bayat iti panagururay mi, iti panakaangay, iti panagkalay sami. Kasla mamati akmat nga talaga nga sa anak nga nagbidot nga dinengeg ko ti pamilya ni tatang. Ta nakita no kasanot kinagaget, kinaanos, kinasayaat, ken kinaawanan bisyo ni Lando. Ket ininot met nga adan rimusing nga panagayat ko ken kuana kasinyong nang runa idi takanayon nak nga sagutan iti naduma-duma nga klaset nateng. Kanayon nga sagutan, iti sabong, tsokolate, ket tunggaling kami agpaspasyar, ipanakmot ka digiti agkakaimas apanganan, digiti saan ko pa nga napnapanan nga lugar. Ket dito nga napaneknekak, nga napudno nga talaga, ti panagayat na nilando kanya. Ket di nagkasar kami kasinyong sa anakon nga nagpangadwa. Idita mapasamak yan, ti honeymoon mi. Ti panangipaay ko ti amin-amin ko kenkwana. Nga addaan pateg iti pusok para ken ni Lando. Agyaman at no kasta. Ti amok namin Jolinda. Kits marigat. Anya. Ti amok no. Aging gaita kat sa anak pa na sursuro ngayon pateg. Uri no saan tape nga nabayag nga nagkadkadwa. Pacheck nga napud no ti panagayat mo kanya. Nga sa anak to nga paglulukwan. Sa anak to nga, ikan iti sakit ti ulo. Ken, amok nga sa anak to nga, agrigat iti sidong mo. Ay, no dahi tala nga banag. Jolinda, bakit? Saan mo nga pakadanagan? Nagagitak nga agtalon. Nalawat italtalunek. Amok dahitan. Napanek na kakmat. Naanos ka, nagagit ka. Ken kang runaan na nga, nagustuak launay ken ka. Ket saan ka nga nabisyo, kas iti kaadwan nga lalaki dita. Iso siguro nga alisto ka nga nakaurnong. Napateg ngamin kanyak. Ti anyaman nga pagbanbanugak. Ket ita adakan nga asawa. Ket adan ton anak na, nagagagatak tumanen. Kenan ano sakto manen agtalon para kata kayo. Saan mo unay Amangan mo't no mapanog ka unay. Nasana yun ti bagay. Narwama ko ni tirigat iti talon. Bakit? Angim no mabanog ka, aginana ka mo't. Awan mo't serbiti gagat mo, ken awan serbiti, ado nga masapsapulam no, agsakit ka. Ay, tandaanam. Adan to pamilyamon. Ada akon nga asawam. Ada akon nga kabadangam. Sana bale. No idikit si kapelaing ti mangisagana ti balon mo nga
nga pangal daw numapang kay iti talon. Saan mo to nga aramidin day jay ta syakton ti mga ramid kadagita. Tadagita kat pagrebing akasasawam. Ay, agyaman to kasta. Angem kasanutang arod nga makaaramid, makarugi nga mangbukal ti pamilya. Ha? No, agsarsarita tamad laeng. Ha? Anya? Ay, rumbeng na laeng nga rugyantan ti honeymoon ta bakit? Ta, kalkalpas ti kalay sata. Ay, amangangkat na makaturog akton. Tama din to umingar dati. Nasayaat mo't ate. Anya. Nga saan kang mababain pa nga makisalita kanya. Ay na, hindi damo. Kasla mabilbilang laeng, nagiti balikas mo. Ay, ikit mo na. Naturtureda kitaan gaputa amok. Gaputa agasawatan. Sa bagay, oresyak. Kaslang nalag-an tirik nakning kan. Uri no nabiitla panawen nga nagkadkadwata ket ita agasawatan. Isungarod nga rugyantan. Tapnod adda nga nalag-an tirik nata itutunggal maysa. Nang runan no addan mapasamak kadata, Julinda. Ipatpateg ka unay-unay. Ipatpateg ka man. Lando. Abay, di mo ka di kaya teraramidik. Saan man, kayat ko. Unay mo tigagat mo. Ha? Nagagat ka nga agtalon. Nagagat ka nga agarado iti talon mo. Ha? Imurigayam iti talon ko. Paggagatampay nga araduen. Anya ti kahit masawin. Kasla iyarig mo, ti panagtalon. Diti inaramid ko nga panang romansak, panang agagit ko iti na dumado mga paset iti bagim. Kasta ka di ba? Kasla kalatay di mabanbandog nga nuwang. Nagkarasubli. Nga mga agagit iti na dumado mga paset iti bagik. Nuwang, ay ikaw na. Kasla akla nuwang nga talaga. No siyak ti agtalon ken ka. Saan ka mapanbanog? Talaga? Kito na. Nalpas mo nga inarado. Mabalin mo nga mulaan. Ay, una. Wait. Gustot ako na. Nalpasan ti panagaradok. Rumbeng na laeng nga mula ako ni ti bini. Nakasagana ka din. Bakit? Kasabi ko ma, agtubo, agbunga, ken apitin tanto, deti imulak abin iti kaunggang. Sabi ko ma lando lakay. Imulak aruten. Lando. Julinda. Yun unig ko. Tapno na pinpintas ti panakaimulan na. Kat ka na yung kuntong kasibugan dati nga mula. Tapno na lang to. Nalaplap sa ti panagtubo na. Ken nabungbunga. Julinda! Landa! Julinda! Landa!
Dahil di nga rod ti rugi ti panagden nami akasagasawa kenilando kasinyong nga natalged ti riknak nga buta patsek nga sa anak to nga maadaan iti parikot iti asawa. Anya palat sa pulek, nagaget, naanos, responsable, saan anabisyo, ken saan na babaero. Talon balay laang mat. Ngayon di agangay kasinyong bayat ti panaglabas dagiti aldaw, lawas, ken bulan. Idita napaneknekakon nga adan agpitpitik iti tiyan ko inot met nga rumrumwar ti us-usto nga ugali ti asawa. Ada ugali ti asawa nga jak kayat kasinyong nadungo kanyak angim no ti sabali nga tao ket saan. Adalaing dagiti sumagmamano nga tao nga no kasarita na ket mayat mo ti pagpakita na. Ngem no sabali uri no awam mo ti basol da, uri no awam mo ti inararamid da ken ni lando ket kasla saan na nga katunusan nida, kasla saan na nga amo ti makikadwa iti padala nga tao. Nga uray pa'y mismo nga pamilyak, mismo pa'y nga amak. Ay, da kayo gayam tatang. Oh, word anak ka. Ay, yan tangay limabasak mo dito yung balayaw. Mayak latan da dapat may sagarantak. Da kayo magaya tatang. Ay, lando barok. May ko mabuludan iti martilyo. Martilyo yaw. Tahanap perde nga minti martilyo. Masapul ko launay. Alakat una tatang. Saan samat nga ususarin ni Lando? Saan ko nga ususarin tatang? Ngem tila kanya kagat isubliyo ko maadagos. Anya? Ay, Lando lakay. Isublimot ka dagos ni tatang. Pero di naudi nga bimbolod. Bimbolod itiragadi. Saan ko pa ngayon palagip, di na pa isubli. Ay, kuwa baraw, pasensyaan na kung di pa ng bulot ko tiragadi. Saan ko nga ambot, tinagiduli ng ide. May ko kung maipulang ang sakulan na birukan kalpasan ti duwagal daw. Sakulan na lagip kami ide, kalpasan ti duwagal daw. Saan na balin tatang? Iso nga raod. Isubliyo ko maadagos. Unay ka matin Lando. Ni tatang ko ti bumulbulod iti martilyo. Ay apo aya, uray sinot bumulod. Bagbagak laeng rumping dalay nga may subli nga dagos. Saan yun nga mausar? Ala anak ko. Babaamlatan. Anya? Saan latan anak ko? Tapno saan kayo nga agapa nga agasawa? Saan na mabalin na tatang? Bumulod aktulatan dito sa balay. Yan tagay malabsak mo ti balay ni paring Kanor. Isunad doon pagbuluda kaon. Nasaysayaat pa eh. No sa balin di pagbuludan nyo, tatang. Tauren no di yung isubsublain. Ay, agtala ka man si Unay ka man si Lando. Paamo na anak ko, hindi ako. Basta saan kaya gap-apa. Hello kini Tita Paulina Balwalwa Bautista iti Hawaii, ni Auntie Justina Ruiz, Kasinsin Chita, ni Madam Maricel Padro Labaw iti Lawag City, ni Tita Pasinggano ti Edrada iti Kapolei Hawaii. Hello kini Totoy Bait, Maribel Fernandez Floresca, 28 Comadre Jenna Kasinsin, ayan nakatune in ni Kasinsin Chita. Ni Let Valeros Taganas Siam. Ni Sek Reyma iti Team Ipis, ni Comadre Lilia Sunao Bonus, Marcela Usabal Acevedo iti Cagayan Valley, Tita Marlene Retotal iti Kaawakan Lawag City. Happy watching kada kayo.
Ni komadre sa Pablo Baklig pa kablawak pa iti naragsak ka pa nagbibuya. Apay mat ka kasi ti panagsasaom kinitatang. Ha? Lando. Anya ko matidakas na jimbagak. Bakit? Kudusto mat. Bimbolo didi. Ibaga na nga isubli na kabigatan na. Ang saan naman nga na isubli ka tagos. Uray pa'y asan nga rumbing nga kasi di bagbagam kinitatang. Ay na. Gagangay la ibagak salsalimot metak. Dagiti gamit ko. Tadi kita. Nagbanban nugak tinggatang ko tak kadagita. Uray pa'y mabalimot nga saya atin ti panang ibagam. Kit nasayat mo di panang ibagak. Apay. Anya ka di dakis na. Gusto mo lang di bagak. Bakit? Napatig kanyak di kiti banag nga nagbanugak. Amog dayta. Angim, pinalunod mo ko malataan, ni tatang ko dayjay. Kasi mat mapampil abulbul sa bali, din to nga di mo mat araramatin, di mo mat ususarin di martilyo. Ay kasano nga rod no masapol ko, tadi na pa impulang. Unay ka motan, ala, nagidya talunan. Dabay masapol nga arami di kidjay. Patanak man. Arakupin ka laing mat bakit? Wala na, meka. Mailiwakin ka. Kan masapol nga si Buganta. Deta, agtanaka ko na. Nasakit tinakim ko king ka. Ni, anya ayat pagsakitan tinakim mo bakit? Teka di, saan ko nga panangi pabulot ti martilyo kinitatang mo? Nagbasitabanag. Basitabanag king kadayjay. Pinabainam ni tatang, iti sangwanak. Anya ko matinam na maim nga mariknana itinaramid mo. Pudnulaang mo jimbagag, bakit? Pinalagipak lang ano bumulod, ipulang na nga dagos numalpasan na. At saan namat nga, impulang idi na udi nga bimulod igigamit ko. Uray pa'y saya atim kumamit ti magkasasarita. Laglagi pem nga ni tatang tigapunan no aping nga nagasawa ta. Isunat ang alukoy kanya. Deta ka man. Unay ka matin bakit di mo ngamin maawatan tiriknak. Tasyak naggapuwak itirigan. Kit talaga napatig kanyak nagitibanag nga nagbanbanugak. Amog day talakay. Maawatan ka mat. Ang gumakit amon to kasano ka nga makisarita iti sa bali nga tao. Kat saan ba't nga sa bali ni tatang? Amon kumamot ti makikadwa. Amon kumamot ti agpabulod. Ti saan ka nga agim imot kadakwada. Ay na. Di nak maawatan. Saan nga kinaimot tayo jay? Tayo pabulod ko mat. No lagi din tayo pulang dagadagos. Ang mo saan nga pulang adagos? Palagi pak ida. Ang medyo agpangadwaak nga mang pabulod kadakwada. Di ta talaga kinawatan. Iso nga, saan nak nga rarakupin? Saan di saan? Di nak maawatan nga talaga. Di maamuno. Anyat klase trigat tibiyag nga naggapuak, napasarak. Sakbay nga naadaanak kadagita nga gamit. Amom ko man, kasanot trigat ko idi. Maring-ring nga kadagita nga bagbagan. Kanayo lang nga dagita ibagbagan. Kadagbay sumat. Kapay. Nalaka ka diti agtalon. Nalaka ka diti agsapol iti korta nga igatang kadagiti gamit nga kasapulan. Maring-ring ka talaga. Talaga kakit di nga imot ka. Ay, agyamanak man ang Julinta. Ala, no sa anak la ko mga masikog, ading ko, sa anak ko nga agpalaba kadagiti mo ring mi. Ang amumet, ay, una agyamanak ta, siyak tinagpalaba manang, kasapulak lang amin unay. Kumusta ti udbing mo? Ay na, Diyos ko, adadigiti gundaway nga, jak may gatangan ti gatas data. Kanayon nga madali ti sweldo ti asawa.
Nayunak ti duwagasot ti tandan mo. Nay. Apay. Apay nga, tinandanam lang arudan. Ni Maring Wendy, ti panaglabada. Saan ka di? Wen lakay. Ay, wen manong, tinandanan ako ni Manang Julinda. Kasapay nga ron ngay kampailaang ti Manueta. Duwagasot. Ala na yunak latan ti tandan na. Kaasim at digit ubing na. Napialang igatang, nayon na nga igatang digit, ti kasapulan digit ubing na. Na imot tayo. Apay, sika Wende. Manong. Apay nga, ubing, saan ka di nga maladaga pala ti naudim? Ay, uwin manong. Kitapay nga rin nga, agaw-awat ka ti labada. Anyat serbi ti asawam. Ha? Uy, tilada kayo bagbagam si Kalando. Agad-agpay sumait. Saan ka di nga damot trabaho ti asawam? Ay, uwan manong. Kanahin ngamin nga madali ti sweldo da. Iso nga, awan no ko ti awan at the time na no ko nga awan ni gatang ko ti gatas. Ay, imposible mo dito nga kanahin nga madali yun Baka ba't no, da babae ti asawam, si hindi. Uy, Lando, madiday ta kayo bagbagam Ay na, mamati ka ti kunak. No kasta nga kanahin di bagbaga ti asawam, nga maladaw ti sweldo na, madildelay, kadi na maitad ti kasapulan nyo, paliiwam. Baka kat no, da sa bali nga gasgastusan na. Siyempre, nagsaruno nga, duwa ti anak yaw. Isa kasta nga, nabaybayan pa ti bagimon. Kata, masapol mo ba ti trabaho? Landog, tala ka man. Ibagbagang lag pa iso. Dungeg ka, Maring Wendy, ading ko. Manong? Paliiwam ti asawam, saan nga mabalin ti kasta? Imposible nga kanayon laengan nga madalit sweldo na. Lando. Paisumad bakit? Baka da sa bali nga raramidin ti asawam. Baka kit no adda babae na. Lando. Inkalatan ading ko. Inkan. Tapno di ka makangig ti kakasta nga sa ni Manong mo Landon. Ay, agyaman nak Manang Julinda. Manong inak pa tandaan ang ti saok. Hindi, ading ko. Paliiwam ti asawam. Agtanakan si ka Lando. Di ka lang mabain. Ay na, pabain ang di tao. Apay, adda ka di pa maneknek mo? Kadagita nga ipagpabasol mo iti asawa na. Ay, nakakadkadlaw. Siyempre, agsaruno nga naganak ti asawa na. Sana ibaga nga maladaw nga mo numadelay ti sweldo na. Iso nga dakkel ti tsansa na nga adar aramidin ti asawa na nga madi. Uray pa'y aawan piti pamanignig mo. Iso awan ti karbe nga mga agsao ti kasta iti sangwanan na. Tadi mo labang panunutan matirik nanan. Mapasaktan matirik nanan agad. Ay na. Agyaman danto kanyak. No malawlawagan ti panunod da. Ibagbagak lang ito sto. Naapay mo't ngamin nga kasya ti ugali ni Landa. Diyak nga rin mo tatang. Nakasingsingpit mo't nudakda kami laang. Nuduwa kami laang. Kin mapilpili laang dagiti tao nga. Katunusan na. Nasabali nga tao. Ay na. Kasla kahit na nga apain ida. Diyak ka mo kasla da problema na kadakwada. Ay. Unay mo tayo. Nagagat nga agpaiso ni Landaw. Ado nga agpaiso ti urnong na. Angem imot mat. Tadi na amo nga talyawon ti naggapuan na. Kaslamod lasaan nga nagututang ide. Kaslamod lasaan nga nagkidkid daw ti tulong iti sabali nga tao idi sudat ti marigrigatan. Isupay atatang. Angem no ibagak na kita nga banag. Saan na pulos nga maawatan? Naala. Ano sa blatan anako tapno di kay nga agapa. Nabaring no adda pa'y pagbaliwan ni Lando nga asawa. Anusak nga agpaiso tatang. Taaklunat, maipaay naman amin na kasapulag. Nang ron na ita nga masikugak. Ang masikuranak lang di kasi nga ugali na. Dakas nga minti agimimot saan ka di tatang? Ay, una. Dakas nga agpaiso da ita. Nang runa, noim imutam, pati tinakaikamagam.
lakay. Oh, bakit? Ada ni kasinsin Jane. Ha? Anya ti masabol na, ti kasinsin mo. Kwa, nung mabalin ko makano, bumulod manan, kasapulan na kanulaunay. Nagpuskol mo ti rupa dahil nga kasinsin mo. Ha? Uni ka mo tin lando. Ito pa isuman. Kalpasan na nga pinukaw ti talik ko keng kwa na. Ay na, masakit na ron ti anak na. Kat awan pa iti kwartada. Naskan nga, mapan na ipadoktor, kat igatangan na ti agas. Ay kaw na. Kat di mo mapanagdiskita riti sa bali. Sangkat nga siyak. Unay kamutan. Kat apay. Nalawag mo ti sa oking kwa na idi. Bakit? Saan ka di? Ha? Nakunak iti kasinsin mo. Idi ta pinautangak. Iti 2,000. Kat dinamag ko no kaano na nga isubli. Kaya imbaga na kalpasan ti makalawas. Angem anya tinapasamak. Nagmakabulan matlaengen dinapay pulos binayadan. No saan ko pa nga napan pinilit ida. No saan ko pa nga pinagpabainan. Saan da pa nga nagdiskitar iti pagbayad da. Unay kamutan. Katuan ati siyempre madimot nga minti kasjay. Adya ti madina. Nagkari-kari kanyak nga bayadan at kalpasan ti makalawas. Oh, anya ti naramid na. Inuray na palaeng nga pinabainak isuda. Isuda nga agasawa. Aganak-anak da kami, di damot mabiyag ti anak da. Ang unik kamot tin lando. Saan nga gaputa? Saan nga gaputa ha? Napintas ti biyag mo, nga saan ka nga agkasapulan iti kwarta, kasa ti bagbagam iti sabali nga taon. Kadagpay sumat. Saan ka di nga agpudno timbaga? Ha? Oh, aganak-anak da kami, di damot ka bailang nga ipaay ti kasapulan ti anak da. No di mo kayo ti agpautang BBM latan. Kaysa kasta nagsasao ka ti madi ti padam nga tao. Makapasayar ka trik na. Api ko mga masayar ti rik na, panawang kamalaingan. Alwadan nyo, nana, alwadan nyo. Baka may galis kay tita. Ay, uwan anak ka. Ala. Mga lakilat tanan, no, kasapulan nyo. Uwan, anak ka, wag yaman na ka. Yapay data. Da kayo magayam, nana. Ay, wan, lando baraw. Hindi yung unay ka-adwern, data lain yung nga rangaw ti kamutig miya. Namakaganda kami ti maawanan. Unay kamutin lakay. Basit lain mo data. Kanda saan tapos kanayong nagsida iti rangaw ti kamutig. Uray pa'y kakaasya ka nang imulmula ka na kita. Ay, pasensya kan baraw. Basit laing mait. Ada kami bisita may nagluto akit ti sinigang. Awan mati asidig nga pangalaak iti isagpaw ko nga rangaw ti kamutig. Alam mo na, bebe nyo latan ti asawak, di nyo latan ipangpangag. Ay, kaapi kami di kay agmula kita pigsa kay mo't pelaang nana. Nalawa mo tarubayan nyo nga pagmulaan nyo na nadureng. Ay, baraw, unay ka mo't lando. Sobre ka man lagi balayan. Ibagbagak lang, pay peso. Tapagsayatan damod na ita. Nagmulad ako mamot, ti bukod da nga mula akamuting, iti arubayan na, di, ada ko mamot ti pagpurusan da, ada ko mamot ti, sumrik ka dyan palay, sumrik kang kulak. Walat pilpil yung nga pagpabainanan, uri bakbakitanan. Uri bakit, napigsamot pa ila. Uri ni nanang ko, kasta ti katawan na iti, mulmula man. Kadya unigin ko naking ka. Pasensya kayo, nana, alawan anak ka, ay na. Sigud nga kastan, ti ugali, ti asawam. Inturturig ko latan ti dimbawat, ta si kamot ti adda dito nga naranaak. Jak mat impagarop nga sumangpet gayam ni landaw. Ay na, siya kung ti dumawdawat iti dispenser para iti asawak na naduring. Bean nyo, tamagbaga ato. Tabaring no og balbalyo pa iti kasta nga ugali na. Dahil nga kinaimot na.
Kenday ta nga, saan na nga amo, makikadwa iti pada na nga tao, rekaruba na, ultimo kabagyan na, ken kabagyak. Ay na, jak maawatan dit ang ugali na nana. Ala ka, barbaring agbaliw tupay anak ko. Ala, gusto da ito yan. Thank you Ala, awan tiyan yaman na nana. Tila ibagbagak ken kalando. Ikatindok kumaday ta nga ugalim. Tadi mo laam mo no, si kanto matag kasapulan. Asanak to nga kasapulan iti si tulong ti sabali nga tao. Anya? Tandaan am ti saok. Nagbiagag nga sa anak nga nang namnamat tulong ti sabali nga tao. Oh. Naadaanak ka digiti panbanag nga adda kanya kita. Babae niti bukod ko nga trabaho, bukod ko abanog, bukod ko nga linget, nga sa anak nga nagpatpatulong. Lando, saan nga pudno ti kasta nga saan mo to kasapulan ti tulong ti sabali nga tao talaga met? Talaga nga saan? Kan sa anak to nga agpatulong iti sabali. Takabae lakmet. Jak kayat nga maadda anak iti utang nga naimbaga nakam, iti asin naman din Lando, aping kakasta ka. Saan kumamat ka kasta ati, bagbagam? Saan nga nasayat day ta? Apay, anya kumat nasayat. Nasaysayaat ka di kanayon kang agot utang, kanayon kang agdadawat, kanayon kang agpatpatulong. Nasaysayaat, no addaan ka iti biyag, ket tumulong ka iti padam nga tao nga kasapulan, kas jay ti kahit ko asawen, api di na kamawatan. Ay, apo ket tultulungak mo dida. Tultulungam, ket pagpabain na bida. Pagpabain na kaya. Bagbaga akla ida. Tapno saan dan nga mangnamnama iti tulong ti sabali. Tapno saan dan nga aguutang, agdadawat, ka nagpatpatulong. Ket aggagaganda kami na. Kasano? Marigatan dalang iti biyagen. Maaladan to pala ti agbisyo. Imbes nga igatang da, iti para iti anak da, paginom da ti arak, pagsigarilyo da, pagbisyo da, pagsugal da. Uni ka mo talando, saan mat nga ti amin nga tao, kat kasta nga ibagbagam. Saan nga agpapadat ta tao? Talaga nga dagkasapulan. Kat api anya tinararamid da. Di ka pigpig sana. Di da nga tamot nagtrabaho Di da nga tamot nagananos ken naggagagat akas tinaramid ko. Ay, Lando. Anay ko. Apay. Anya ti mariklik ng bagat. Anay ko. Aga nakaksabat. Anya? Anay ko. Aga nakan? Kabulalam ka dita? Wen, kabulanak itahan. Ni, guri ka. Sakit nagpik sa titudo. Sakit. Perdi day tricycle ko. Kasano ka korgay taray iti ospitalita. Nagpukaw pa iti kuryente. Anya, agraga. Tulong! Inakagpatulong iti kaaruba. Tulong! Tulungan dak! Aganak ti asawa ko, tulungan dak! Tulong! Karuba, tulungan dak! Aganakin ni Julinda nga asawa, tulungan dak! Karuba! Ay, nimbaglaangin ta nakariinggan, bakit? Ni baby. Adda pala iti nursery. Kumusta ti baby? Nasaya at mat. Maglakid din ta. Adda na nangayat at imulong nga nangitarakin ka dito ospital. Ni, aping agsangit ka bakit? Maragsa ka naklaing, kaputa adapel na nangayat nga timulong ka data. Kalpasan tinararamid kinimpakpakita may tipada mga tao.
Iti ko man pakaamirisam iti madinga galad mo, Lando. Kasano nga rodin awan timulong kadata. Kasano nakarod nga intartarin dito ospital. Bakit? Kabailan nak nga sa kruya naging kat ospital nga nagpiksa ti tudo. Iso nga data ko ba't pakaamirisam, Lando? Nasaan mo nga ipagbaga nga iti kaanuman kit saan mo akasapulan ti tulong ti sabali nga tao. Tadi mo laam mo. Amang ano napukaw na kami kuman nga gina. No saan nga gapo iti tulong iti sabali nga tao. Bakit? Amom. Gapo ti kinaimot mo. Kasla ininot mo't nga maawawan panagayat ko king ka. Bakit? Saan ka kumangag sa uti kasta? Saan ka kumangag sa uti kasta? Iso ti usto, iso ti pudno. Awan serbina nga nagagit ka, Lando. Awan serbina, nga awan ti bisyum, naanos ka. Nga ipapaay mo amin nga kasapulag. No saan mo mat nga amot makikadwa di padam nga tao. Iso nga, ladingitig. Into no makarwarak dito ospital. Kaya't kung agawid kami, kini baby di balay datatang. Anya? Saan ko ba? Bakit? Bakit? Agda mo di balay ko. Balay ta. Di balay tayo. Aging ka nga di ka agbalbaliw. Di tanto pala sa kinaawatan. Aging ka nga di mo ikatinday ta nga madi nga galad mo, madi ka ugalim, Lando. Saan tanto nga naragsak? Jack kayat nga mariingan ti anak ko, ti kasta nga ugalim. Anya ti kahit mo asawin, bakit? Jack to kayat nga maitulad ti anak ko king ka. Nga dinaam mo ti tumulong iti padang na nga tao. Dinaam mo ti makikadwa. Bakit? Di nak maawatan. Talaga nga di ka maawatan. Hindi mo ngamin amuno kasano ti kasasaan ti biyag ti pamilya kidi. Kaya di na kami ti marigrigat, bakit? Ngayon di na kami tagkid-kid daw ti tulong ti sabali nga tao. Awan na pulos ti nauray mi nga tulong. Idi na tayo day dinanang nga umut-utang kami ti panagpo-hospital na. Nga ultimo kabagyan mi ket di dakam tinulungan. Ultimo gagayem ko. Awan na pulos tinauray ko nga tulong na. Ket iso nga kastamit tir aramidim ka di kitagpatpatulong king ka. Gaputa addaan ka itan. Gaputa nakalungaw kan. Aramidim mad, dagiti nararamid, dagiti naramid daking kakada kayo. Dagita ka di, tigayat mo nga pagbalinan. Nga maipada ka kadagiti kagurguram idi. Iso kumati. Nangiduron king katap na noon at nagatubulong kay ti padam nga tao. Taamom tirik na at amom tirigat na ti awanan. Nga di ka matpulos makauri ti tulong ti padam nga tao. Bakit? Amom di tang aramidem kasla ka lagi balbales. Kadagi balbales ka hagaputa at dagura iti kaunggam at dagura iti pusom. Aging nga adaday tang agura iti pusom.
Agsina tapay laeng. Anya, Julinda, bakit? Sana mabalin. Sana mabalin nga madayo kayo nga aginak. Diyak kaya nga adagura iti puso iti padam nga tao. Bayat nga agdenden nata akasag asawa. Bayat nga dumakdakkel ti anak ta. Amangan no maiyakar, when no may patawid mo dahi tangagura. Saan bakit? Ikarik agbalbaliw akong bakit? Ikarik bakit? Sa anak to nga agim-imot. Paniknikam nga umuna. Paniknikam nga umuna nga. Aramidin dita. Sangkat nga sa ulaang. Win bakit? Basta laki disan kayo nga madayo kanyak. I'm sorry. Ladingitek. Nakaikadeng akon. Iawid ko ti anak ko yan datatang. Sa kamin tulag subli. Into no mapaniknik ka amon. Nga namin pinsan nga nagbalbaliw kan. Bakit? Wen kasinyong ingkedeng ko nga agsina kami pailaeng kini Lando. Kalpasan nga impasngay ko ti baby mi. Takayat ko nga makaamiris ti asawak. Saan mo't nga gaputakayat ko nga maminpinsan nga mawaswas ti relasyon min, marakrak ti pamilya min, no di kat ikak kumalaeng ti pagmenamenaan na. Ikakla kuma ti pakaamirisan na, nga saan nga nasayaat, ti ugali na nga kinaimot na. Halos inaldaw nga may agsubli-subli iti balay mi ni Lando nga agpakpakaasi kasinyong agsubli kamin. Ngim imbagat. Aging nga di na mapaniknikan nga. Amunan ti tumulong iti pada nga tao. Amunan ti makikadwa. Ket saan kami nga agsubli ken kuana. Aging nga iti may sa nga aldaw. Nagawid ni tatang iti balay. Hey, Julinda anak ko! Julinda! Tang? Julinda! Oh, apay tang? Ay, anak ko, nasaysaya at san, nagsubli kayo, nga agina kinilando. Tang? Naggapo kayo ka di jabalay da? Jabalay? Ay, Wayne, angim, naskinsan nga agsubli kayo, anak ko. Angim, saan na kami pa may sinukon? Tako na kengkwana, idinaudi nga nagsalita kami. Saan tula umay dito balay, tap nasukunan na kami nga gina. Ito no adan pamaniknek nga. Nga saan nga imot isuna ken amunan ti makikadwa iti pada nga tao. Isong nga road, nga naskin nga agawid kayon. Sagbay nga maladaw ti amin anak ko. Sagbay nga mapukaw ti amin nga nagbanugan na. Anya? Amangan no awanton ti balay nga subliam. No pati ultimo balay. Ket ipadawat nan. Anya? Anya ti kayo sa tatang? Ay ket ne. Agdinamag matay. Kaapapit na la idilawas na. Ang saan na kanumad nga inlakaw. Impadpadawat na kanumad kadagiti karuba. Ultimo dingwin na. Impadpadawat na. Kurang na laangan itid na ti balay ken daga nga. Nga nakay patagdaran ti balay. Iso nga agawid ka na nakaw. Agmauyong san ti asawam. Iparain pag-giveaway na mo't aminan nga nagbambanugan na. Ay nga, naimutan. Sige nga rin tatang. Baglakid din kasinyong nagawid kami nga ginaadagos. Dandanimuten na ibus. Dagiti bakir ti asawak. Tanapan namuten yung padpadawat. Ket nadamag kano dagiti karuba.
Nga tunggal adama pa nagkiddaw ket itid na. May samot ten ti mapanagkiddaw, adagkiddaw ti kalding, manok, baka, kaldero, pitser, ultimo washing machine. Uy, anyan ti mapaspasamak king ka, nakay. Ha? Kuha bakit? Tinungpal ko laang madetimbagam. Nagbalbaliw akon. Nga niya, Nga tunggal ang dagpatulong. tulungak. Tabaring no mapaniknik king ka. Nga amo kong titumulong iti padak nga tao. Tapno agsubli kayo nga aginak dito'y balay. Anya, uni ka matan. Di mo mala na panunod nga gungundawayan da kan. Nagiti tao nga may nagpatulong king kan. Ha? Anya? Kurang na laing nga nitid mo to'y balay. Sana bali bakit? Takanayin mo mo't nga ibaga ide. Nga't importante kat tumulong. No addaan ka, tumulong ka. Itiag ka sa pulan. Gapot at kwarta, masapulan man. Sana bali. Agtalo nak tumanin na. Tapno masukatan, dagiti impadpadawat ko. Kadagiti agkasapulan, nga nagpatulong. Bakit? Anya? Saan ka dyan? Di kahit kung asawin, Lando. Literal mo't nga inaramid mo. Anyo ni ka mo't tinaya. Importante nagawid kayo. Bakit? Ano di kami may nagawid? Baga ultimo, brief mo, ipadawat mo, nadadumawat. Anya? Imbaglaengen kasi yung nasapsapa nga nagsubli kami. Sakbay nga napukaw amin nga bakir, nagrikrikatan ken nagbanbanugan ti asawak. Alagat mayat mat kid dita mo nang titumulong. Ang tila problema kasi yung ket dinaam mo nga i-analyze, reason, nupod numot laeng agpatpatulong di tao. Ginungundawayan dagaya man. Iso nga, nagsubli ka sinyong uri no medyo nasakit pelat nakim ko iti asawak. Ang maasyanak mo't. Na syempre, nag-asawa kami, ket anyaman nga nagbanbanugan na, ket syempre, bagin tumad di kita dati anak ko. Kasanon to pengarod ti anak ko, ti anak mi no. Ipadawat na mo't aminan nga nagbanbanugan na. Pudno nga nagsinubyan kami nga agasawa kasi yung nagdenden na kami manan iti may mesa nga balay ngem saan pay nga nagsubli ti sigud nga kinabara ti langin-langin mi. Diyak amo kasi yung no namin pinsanan nga nagbalo ti asawak when no inaramid na laeng dayjay tapno tigas tagat mapasubli na kami nga agina. Ala, paliiwik bayat ti panaglabas ti panawen. Sabi ko tapod nun nga nagbalbalo ti asawak. At sabi ko masursuro na dati mga miris ti sitwasyon no ti tao ket talaga nga pudno agpatpatulong wenno manggungun daway laeng. Dati nga ro ti bakabuklan ti pakasarita kasinyong sabi ko magat nakapidutan yot adal ken nakaited liwliwaken pagsarmingan ti biag kadagiti amin nga dimngeg ken nagbuya. Iyon akong ti agyaman kadagiti makaited ti balakad, agyaman akmat ken kakasin, ti anos ken laing mo nga nangurnos ken nangibasa diti pakasaritaak. More power to your program and God bless everyone. Tuyag problema apagayam mo, Julinda iti Abra.